Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Salam Petir. Nah sobat, ini masih tentang masalah ayam ngorok. Ayam saya 2 hari udah ngorok. Saya mau diobatin pakai minyak kayu putih. Sobat, pakai air hangat dulu biar keluar. Ayam ini ayam kesayangan saya, ini tinggi besar, kalau nyampe ngorok sayang kan, makanya di ini banyak kan. Biasanya pakai daun sambung nyawa, berhubung daun sambung nyawanya lagi habis, pakai ini aja dulu, minyak kayu putih. Cuma belum parah sih, baru dikit, paling besok juga udah sembuh ini. Udah 2 hari nggak dijemur saya, karena hujan. Sekarang kita basuh dengan minyak kayu putih. Jadi kalau mau orang lain kan dikasih detakol apa-apa, afsul. Enggak, dulu saya mau pakai ramuan dan daunan herbal. Nah, keluar no sobat. Sobat ayam. Sobat, ini ayam petir, namanya si Renggo. Sesuai ketampanan sama kejantanannya, inilah Renggo. Ih, dulu ini Renggo. Badannya tinggi besar. Kena semprot. Guys, numpang lewat. Nah, dikit aja sekali lagi ya, biar kamu cepat sembuh Renggo. Sekali lagi, sayang. Nice, ganteng. Nah, keluar dia. Ntar sore baru dikasih deh detakol. Dulu sobat ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subscribe dan komen, dan jangan lupa loncengnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam petir.